Horas dia ka muna terlumo biburu batak. Molo dong permasalahan muna do amang-amang muna, berbeda muna. Isarana iba ani bang muna. Bahasa gabe hamuna nalau sejeb muna. Apalagi molo jeb muna nang pinuk kamuna de sian nol sude aka artamuna. Bahasa gabe hamuna lao. Molo barani amang-amang imar situ abdolitai maribang kandang barani de mangalului udung-udung ni ibang nai. Jiba se hamuna na lao, hamuna do ratuna, hamuna do situ kakak, kartu kakak dangi. Lo ilului situ doli munai amang-amang munai udung-udung na lo ibae nahana tiga-tiga na nang urus atai. Hita teta ada hita gabe ratu di jabu maniok puro-puro asalam maju ekonomi ni keluarga, asa dong uang pensiun, uang sekolah ni geleng, asa dong uang lau meradat tangi. Oke mak mulai tema horas